Eestil ja Ungaril on olnud läbi aegade väga head suhted ja kindlasti nüüd on võimalus neid veelgi enam tihendada. Eesti on vaadanud siiamaani rohkem Lääne-Euroopasse, aga aeg on tähelepanu suunata ka Kesk-Euroopa ja Visegraadi riikidele ja just nimelt Ungari on nendest riikidest. Me rääkisime erinevast koostöövõimalusest nii julgeoleku küsimuses, majanduses, kultuuris ja leidsime mõlemad, et potentsiaali on tõesti palju ja ühiseid puutepunkte. Eesti ja Ungari tunnetavad alati teineteise lähedust, kuid parlamendi tasemel võiksid olla meie koostöö edasised suunad veelgi rohkem koordineeritud. Selleks on palju võimalusi erinevates rahvusvahelistes organisatsioonides ja ma rõhutasin ka seda, et idapartnerlusprogrammis võiksime nii meie kui ka ungarlased natukene aktiivsemad olla. Need riigid, kellest me mõtleme ja räägime, Moldova, Gruusia ja Ukraina, kindlasti seda sooviksid. Riigikaitsekomisjoni liikmena loomulikult huvitasid mind kaitsealased küsimused ja oli rõõm tõdeda, et esiteks on Ungari seadnud endale eesmärgiks 2024. aastast kaitsekuludele kulutada 2% ja teine, et Ungari on väga jõuliselt välja vahetamas Varsavi pakti aegadest siia jäänud nõukogude tehnikat ja relvastust uuema ja modernsema relvastuse ja tehnikaga, mis vastaks juba täielikult NATO standarditele.